tinupok na Diyos natin. Dinan tayang mayap a oras ing arsobispo ning Arkidiocese tamo. Antabayanan taya king kayang pamangomusta kay katamo. Kenny king programang RCA's Hour. Hello, at maya pa kat panapon po kay kongan. Ini po yung kayo nga mong sa impapawi, di Father Pep Bakay po ini kay kayong station administrator ng 91.9 Bright FM, ing radio station na ning Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At welcome po kay ning kakatang RCA's Hour at episode 31 tana po. And today is June 26, of course. Every last Monday, tintamo pong oportunidad, damdaman tayo po ng kakatamong arsobispo at makikomustahan tamo po. And of course, damdaman tayo po penandit kanya nung nanoda po retang buri ng sabyan tungkol kay mabulagang kapag mususyan at kapabaluan po patungkol kay kakatang kasalpantayanan kay king Archdiocese. Kaya kaya po metong oras sa ini, abayan nyo kami king kakatamong with the Archbishop, of course, king kayang pamang musta kay katamo kilob na po niting programa ng iti. At bibiyay kaya po ngeni ing oras sa ini, bangkanita pugaya na kayo at di nang pong warm greetings ng kay katang Archbishop. So may pagat panapon po kay kayungan kalugaran na kapatid makiramdam at minsan pa ini may kapami katagunta naman para bangkanita para king programa ngayon king katang apisabihan sana makasulong king katang kasalpantayanan. Katanda kayo po kapag makiramdam kayo mga dita mo bantay nga pong Ginoo gamitan ning programa tamo king panyulong ning kayang kapagnasan na lalo na katampalalaman king kaya pan at kabanalan. Yes, so po. Masanting niya po yung kaya kung panagkat ka rin kaya katamong makirandam. Pero bayo po yung kaya katamong pamangutang kaya katang Archbishop, no? Especially the upcoming activities po kaya ning daratang bulan ning Hulyo. Biya ko lang mo po retang kaya katamong text line numbers and social media sites, no? Para po karang bisa makyabe kaya katamo kaya kwentuhan. At po tating ko pong buring i-greet mo naman at ikotang kaya katang Archbishop, no? At orin po rin kaya katamong text line numbers. Karang kaya katang smart subscribers 0951-351-8282. Para po kaya katang karang sun subscribers tamo 0942-357-4268. At makalive tamo po ngayon kaya katamong Facebook page, no? Munta kayo mo po yung page ng
Archdiocese of San Fernando Radio Station 919 Bright FM or www.facebook.com/official ASF Radio. At pakibanggit yun na naman po rin kaya kung parokyang Kabibilangan, Makanita, dinantala pong maya pa oras din kaya kung parokya. Makanya muna man natin tang Twitter account. Baki-follow ye rin po in kaya katang radio station. In kaya katang po pong Twitter account at radio_ASF. At kaya katang Instagram naman. O hindi po at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio@mktg@gmail.com or contact us at this number 0949-609-5478. At kareta pong bisang maglimus, mag-donate para po kay katang radio station at tamo pong GCash account number 0905-319-4871. At dakal pong salamat at sana po pamalita tayo, ikalat tayo po kareng katang kakilala, kareng alawan tao na atintamo pong radyo na makasawp king katang biya kasalpantayanan ban kanita po lalo la dakal ding katamong kakaluguran. Apong dong ekone po paligoy-ligoy ining kanakong reng kutang tamo po no for this episode magumpisa tamo po kining metong ka-fiesta ning metong kareng apostol July 3 may assign ko po kay ni parokya ngayon Santo Tomas the Apostle Parish yan no kempong July 3 at balo tamo po bansag Santo Tomas kay ni nga sa doubting Thomas huling atsuya po ketang storyanan of course during that resurrection story po king panon po ngeni and this is very true na nekay po talagang ating mapilan karing kakatang talasal pantaya ing misan po may kakuno ating pamagduda king karelang kasalpantayanan nano po ing siguro masanting mensaheng paganakanak kay katamo ning meging biyena po at aral ning kakatang patulunan Santo Tomas. Okay. So muna siguro yun yung tungkol kang Santo Tomas na patse santayapin itang kakilala tayo doubting Thomas. Yes, opo. Pero nung laban tayong kabuuan ni istorya yan. Kaya naman linwal itang tune susundo tamong kasalpantayanan na kaya meni batan ditang ginuko at Diyos ko nga na. Ito may ramdam ka rin alo ang apostol niyang minunarang ikiting apong ginu. Itang profession of faith. Akit tamo kini na ing pamanyal pantaya, pamanuki lalo na kay apong ginu. Then kay dalanan tamo itang mikakuno. Makanyan. Tamo pumigaga na ka uling ing apong ginu talagang tayo lubusan na kilala. Diyan kami pumpari, nang kay kanita. Tingko naman kakilala may itong obispo, kahit talagang mag-doubt siya, kaya ning gagawa ng misa. So, pila niyang kaya magmisa. Kaya ba na ita, kaya mo, tsuya ka rin, sisimba. Pero after some time, kaya itang kayang karanasan na ita, kaya naman linto itang malala talagang tutupin yung kayang sasalpantayanan. So, yung nga sabi ko siguro po, itang mag-doubt tamo, makanyan, tamo tutok ng manyawad saop kay nga pong gino. Uling metong paganakana naman kay katamo nining tungkol king istorya ng kay Santo Tomas. Numakit mo, dintang lareng kayabe na yan din kayang kalupang talasal pantaya. Bala mo tatalakad lareni o ini Santa Iglesia. Ikit miya, makanyan. Andiyan nanan mo pang manangaral ng mangaral. Nga pong ginupamura niyang pakit kayong kasalpantayanan. Yan, Kasi niya mo po masiralo, potang kakala tayong maya pabalita, darala tayong kasalpantayanan, potang ang kaya tintaong they doubt. Ikaw po migagana ka, uling obra na nga pong ginuini. Pakit na yung kasalpantayanan, iya po yung pakit, kasangkapan tamo mo. Yes. Kalupa naman yung komadrona, potang ating mga anak. Yung kumadrona, liwayang panibatanan ng anak. Liwayang panibatanan ng biye. So, iya yung sasabanta. Lumuli yung biye. Yes. Makanya niya mo naman po yung Santa Iglesia po ita mo.
Nya katatawlian ing apong ginu iyang pakit. Opo. At siguro yung panagkat ko mo, itang manatili tamong mababa. Yes. Kino, makanyan, medyo may kakuno kong manwala kay ka. Opo. Pero chuko keni, pakit mo talagang tutuka. Makanyan. Opo. Itang metong santo, ini idol kay ni santong ini, St. Charles de Foucault. Opo. May sanasabi ko na ini, Yeah. kapilan niya pa mo making santo ini, talagang miras sa puntong iman wala kay nga pong ino. Gawa na nga nga gana-gana, kami kasala, makayato, huling makwal tayo eh. Opo. Kaya ba't miras itang puntong talaga mo, di sana itampe, kamalala, Lowest mapangapagsak. moment. Opo. At karin na niyang miras siya karin nga na makayang, o Diyos, sana nun talagang mag-exist ka, nun talagang tutuka, pakit ka kako nga na. O, kitang inamo na yung mga nga kung gino. O ito, may kaparalan, Conversion. tinyang pisan, Opo. ikilan ng pisan na pari, sinabi nito, maging dalan, Yeah. bagya-bagya, at maging pari. Mm. At maging inspirasyon de paretang little brothers at pong little sisters of the Sacred Heart. Yabi po na. Kaya talagang misteryo ya po yung ngaus na ni nga pong gino po yung ita pong conversion naman one time na. Kaya unexpected ka rin taong makanyan. Wow. But later on, nila pong magpatune. Ne? Na talagang mabiyeng gino at manatili ya kaya betamo po. Oo, itang kaya kakit ko mo rin, tama, andyan ako, dadanasan ko mo naman, Opo. kaya makanya, kaya makapagkaya ka, tang lulubit tang mga tangka. Definitely po. At It will pass. ako naman, siguro naman, kakit kayong party na talaga ng pamaglakad tamang pamanagay Pamaglakbe nga pong po, ginuli. opo. Sinabi na pong ginu, bisanto ka na ako, mamusang kang krus. At kaya ba itang krus, itang mirasakit ang puntong, my God, why have you forsaken me? Tambala mo, alam Diyos, makanyan. Pero, yung nga pong ginuwi nakatapabo rin. Opo. I was reminded by the first reading na pong po ay Jeremias na itang mag-complain niya, sasang-ising yaking gino. I was just doing your will po, tang kayo may pakanyang ko pa. Nice. Kaya po talagang, I think it's part of our journey of faith na po. Yan siguro, kaya katamo naman, talasal pantayon kaya kareng katang komunidad, abi tayong intention ini para karetan daranas pamikakuno at duda. Pangan di talang. Opo. Huling, o iting role tamo, bala mo rin apostol, Opo. mihing gino nga ra. So ita mo, pangaditala, bang kanita, yung apong gino mismo. Yung apong gino kasi, yung Iya mamaya mismo. solusyon. Opo. Totoo ito. Aliway tamo. Behikulo tamo. Wow. Wow, kasanting na po yung mensahe, ne? Adimdam tamo po ya, nareng taga Santo Tomas and naretang devotos at devotas ng Santo Tomas, ne? Abangan tayo po yung Kapiyasan. tutong maulagang kapiesta na po ng katang malapatron. Archbishop, balo tamo po every year, ne? Gagampanan niya yung CBCP Plenary Assembly. Ngayon pa lang year ni 126 makanya po kalambatin ng kaya kayong Plenary Assembly. And I think it will happen this coming July 8 to 10 na po. Atin ako pong wala mo agenda, retang issues and concerns sa pisabihan nyo. At nanula po rin wala mo preliminary things sa gagawin nyo, preparations Okay. para po ka rin kaya kumpisabihan kayo ng 126 CBCP Plenary Assembly. O bang kanita mo malino ya kareng kapatid tamang makiramdam. Muna po, yung CBCP, Catholic Bishops Conference, wala mo po, may kakapatid kaming mga Obispo, obispo, apo. ini kaya po aguman niya. Pante-pante kami. Alang matas, kaya may sawp-sawp kami. Nya, aguman niya, pisasabyan, yung maliliari, abi-abi migugunam, po ang ating problema, pisabyan, Totoo election. po. Totoo Ito may pangayang pamalak, abi-abi mga di kay paluwal kaming pastoral statement, mga yan. So, o yan yung CBCP. At banaban mo, mikit kami twice. Okay. January, last week na nin January. So, itang last week ay we stay for 8 days. 8 days. Oh. Detang first, detang weekdays. Opo. Pache January, ating kaming workshop. Yeah. Seminar, workshop. Okay. Patang kay kanta ita, Sabado, Domingo hanggang Lunes, o iting meeting. Okay. Ngayon the second meeting naman,
yapin itang July, first week na ni July. Opo. Itang first 8 days. Mag-umpisang Monday. Yapin 3, actually mag-umpisa yung 3 ita. Mag-arrive na kami. Okay. So, inggewarang yan, usually yung pong meeting, King Manila, Payo Usually, Center. opo. Sentro yan. Oneng, dengalong bispo King South, ang Visayas, pisabiendo. Utera naman gawan banda ka rin, Oo, sorry kayong yan eh. Actually, gawa mi ng once or twice ita King Cebu. Ating pamilyang magkanaka ka rin, yung aning magikay. Pati itang hotel yung ginamit. Wow. Ganakaya yung bala. So, gawa mi ita. So, yung meeting mi po ngayon in July, gawan mi King Kalibo, Aklan. Kalaw So, po. Marami kami po. ka rin. At ngayon naman pa siya January pa siya July, workshopping detang weekdays mi, kaila retreat siya. I see. So, mag-retreat kami, at kaiba na po nito, ating kaming meto ngayaldo banding. Okay. Api sabi mi ni kasi for such a long time, potang mikit kami business. Sabi yan, makanya Puro na business yan. halos. So, masanting muri na. Itang synodality. Bunga na ni synodality Yes, siguro ini kantam. Itang atintang banding. Yeah. May pangumusta. Opo, Ne? opo. Kumustahan. Makanya. Nya, ating kami naman metong Aldo. Yan. Kanita. Opo. May sabi-sabi, papangumusta. Enjoy each other's company. Owa, makanya. Opo. Kaya ba nanita, ating kaming itang Sabado, Domingo, ang po itang Lunes sa Yabak, meeting. Yan. So, then yung pipag-meetingan mi, potang ka rin mila mo kaya rin nakit. Okay. Pero rin ko biso, potang atilang burim i-address sa kay, magkay kami. Opo. Ate kayong- Sumulat kami beforehand. Opo. Kolawenda la rin. Opo. Metong sigurong i-address mi, siguro may pisabi ni. Yeah. Yapin itang tungkol kitang apparition king lipa. Ewari, Oo, medyaryo na po yan. itang masusukol yata itang pari. Totoo. Ako la kumakain balong kay keng istorya. Opo. Siyempre, pag dandaman mo second hand. Opo. Ne? Opo. So, siguro ito metong yung pisabyan ito. Potang miras kami ka rin. And then, other issues, I don't know. Nung atin pang kay other issues. Karin mila akit kanta pisabyan. Kay ba't kami, opportunity yan naman ito. Neng kay samantalan minan, neng kay karim region. Opo. Mag-meet kami na nandito ang concern. I see. Itang kitang regional level. Awa. And most of the time, nung pong basan laretang kayong pastoral statement, retang socio-political issues, kanya po muna man heavy tang kayong pisasabihan ng Wow, kayo. kay malambat. Opo. Sabihan mo kaya, nabiyabi may guguna. That's right, yeah. And it's not easy. Lalong-lalo na po ang ating pisabihan itang apektado la retang other regions, itamo, litamo, kanyan. Opo. So, ren, niya kaila, may itong kay Drinan Pansin, King Opo. kaming meeting. So, So, ang datang kami kanyang ka rin. May potang meeting. Buying meeting kasi mag-meet la pa rin permanent council. Okay. Po kami chairman. Opo. Kaya datang concerns. So, reta pong resolution sa punong ating common decisions. Do you, all vote for May the... pagboto kami I talaga. see. Ating kayo naman po makanyan. Pagboto Yeah. kami. Nano niyo po silent voting? Ay, li. Raising of hands, simple majority. Raising of hands. Okay. But there are votes na kailangan magkain. I see. Opo. Totoo po ito. Ano po, may pagboto kami. Opo. I think may pagboto kami yata kanini karin ba yung commission heads. Mga yan. I see. Opo. I'm not Pamilya. sure. Yeah. Ganung gawan Yan, exciting. At siguro po, kaya ba nanini, pwedeng i-feedback yun na po, kaya mapila na issues sa pwedeng sure. kaya. O yan po, abangan tayo at pangadita na ka po, ng ikatang Obispo Archbishops sa King Mabiloga, Pilipinas, for their 126 CBCP Plenary Assembly King Kalibo, Aklan po. Eko po, Kalibo. Mandilo ka rin. Pota po mag-beach kayo. Yata mag-beach. Yes. Okay. At next question po, nung aga ka na kayo po inyang 2016, ining Jubilee Year of Mercy, Santo Papa Francisco,
Tinasne po ini Ibat King Memorial papuntang pamaging feast ne. Ini kapag musisyan kikilala po kay ning metong nga santo mo naman July 22 ya po yung kayang ka-fiestan yapin po Santa Maria Magdalena. Malyariya pong ikwento yung ulakanan ng biyenang Santa Maria Magdalena makapatungkol po king lunos at pakalulo ng Ginoo at ingaral babiyan na po king kakatamong banal kapulungan. Kalupan na nita nga sabi ko nandin kang Santo Tomas Apo. tangagaga nakatamo na yung kairetang negative. Halimbawa, kang Maria Magdalena yung babaeng makasalanan, nakalya demonyo, pitula ka no retang nila ko, maroko espiritu kaya. At hindi na po. Then kaya kita mo yan, itang bala mo yung may papakat ka rin isip tamo itang negative. Even ni San Pedro, na nangagaga nakataka yan, ang kailele tayo itang manok. Nanuita, nga nakata mo, San Pedro, lingad ning apong Ginoo, ganyan, negative. Pero, we do not see the whole story. Halimbawa, nung menal beta mo mong sine, Opo. kay bati may itang mumunang party, kay makuna ka. Ay, kay kuningan. Siyempre, nung meko, kay mo itang mumunang party, Opo, kompleto. nanundarla mo itong, Opo, totoo. may kita tang ending. Opo, tang Huling importante, the whole story. Uli kasi nung ending niya mo naman, may kititang menuna, bala mo, manuyab na ka mo, may kititang istorya. So, kaya ni tayo siguro akit ining maulaga gewana ng kay katang Papa Francisco niyang celebration kanita na itang Jubilee of Mercy 2016. Ing pakalulo na ng apong Ginoo. At may gamit yung tinasni ining kapiesta ng Santa Maria na ating niyang ligaya. Ayan. At uling piyesta yan Opo. Bakit piyesta yan? Kasi naluyan tayong kabuuan. What to do? Metong yung palpikasala. That's right. Pero may natili ang tutuki kay Apong Ginoo. At nakita mo, ining pakalulo na ng Apong Ginoo, may di nga na kataluktukan abunga. Opo. Anyang hiyaing mo munang diling may nakit kaya. Anyang Opo. subliyang may. Totoo ito. Naikit na makanano yung sinubling may kasi nobody. Kaya lang may nakit na makanano yung nung bagya-bagya, gagaluyang makanya. Tinalakad Basta may biya, sinubliyang may biya, ating minunang may nakit kaya, yapin nining kayang pepakalulwan. Yapin Maria Magdalena. Yapin nating metong ang kanita, minaus kaya katantay taling apostol, daring apostol. That's right. Uling yung mituburan, ban mamalita, karing apostol. Ing malalamaya kakit ko keni, na ining lunos at pakalunan na ng Apong Ginoo, may yakit, potang ika mismo, daralami itang lunos at pakalulong ita, kapamilatanin pami pakilala mo king Apong Ginoo. Kasi nung nakita mo naman kang milyari kang San Pablo. Opo. San Pablo, kaya wari ipamatinal pa, nasakitan na lang Kristiyano, pakulong na lang. Pero niya nga kilala ni Kristo. Pinamdaman na itang pakalulo ng Kristo. Kristo yung magsentro kimbiyena. At siyang magdala kang Kristo. Opo. Karin tao. Yeah. So, para ka na ako, patse, pisasabi yung pekalulwa na ka ni Apong Ginoo. Nga Apong Ginoo mapamakaluluya mo. Kasi sinabi tamong mapaglunos sa Nga Apong Ginoo. Yes. Na ano yung patutuo? Makakitita po tangita mo mismo, maging kasangkapan tamo, kimpami pakilala kaya. Opo. Tamo mo sabing, ay karagal ko pa magkamali, kap na mo. Kaya patawaran na ako ni Nga Apong Ginoo, pero tami king kasangkapan, kaya tampa mamatawad dito. Totoo. Pami pakilala. Pagganap. Opo. So, makanyang kaya nga kakit maulaga ing biyen ng Maria Magdalena. May kasalaya, pero ing Apong Ginoo, impamamatawad na kaya making dalan. Bang kanita ya mismo maging konkreto yung lupa na ning pamamatawad, uling delanit pe pakilala, isinubling maybe. And I think kay pota pong pangadyan tayong igpamin. Malinaw ka rin na kitang ahos na naman ng Ginoo na pakalulo tala, patawaran tala po rin
kaya katamong kaparang tao, ne? Yes. And I think karintamo talagang maging tunay maging malino ya po ining pakalulong tinggap tamo king Dios, ne? Potang ayupen maging instrumento tamo po king lunos karing aliwan tao. So abangan tayo po. Atin ko kasing metong subdivision. Siping ne po ng Pisambani Santo Niño. Magdalena subdivision. Tapi kay may tatanam kay katamo itang negative. Itang negative. Yapin kay katamo itang. Opo. Pero importante na ano naman itang kingapong ginu. Totoo po. Karinya linob tang naning kay ngapong ginu. Yapin. Totoo. Linob mo yung kay tamo. Opo. Pache, tenam me itang kakulangan. Kaya bala mo that's all of you. No ka rin naman nga pong gino. Nyapin, God has the last say. Yes. Ito. Marami leleyak yung Diyos nung tayo po dininan kaya na po malamo lugal. At ini po bayo yan July 23. Yapin po kaya pa mo third Third World Day of Grandparents and the Elderly. Palagi ko po marakala makiramdam. Then mga tuwan Karen pong kekatang apu ne po at makatwa. Ing tema na po niting banwa celebration po kanini, His mercy is from age to age. Nano po yung pamigunam yung kaniti at antimurin makanano pong kaulaga king kekatang archdiocese ne. Uling atin tamo pong metong kasuyuban mo naman, pasilidad. I think ng Sabado po, ne? 35 years. Opo, ini kaya kami ang announce na yung Bahay Pag-ibig po na kasiwan tamo para karing makatuwa. Ne po, amig masusang 35 years founding anniversary anyang itapin po, June 24. 35 years. 35 years po. So, muna yung kay katamong Santo Papa, ginamit na yung temang His mercy is from age to age. Iba siya ketang kapuryan ng Maria, anyang kaiba na yung binisita, yung kayang pisa na matwa, Elizabeth. So, karining Santo Papa, kayang pepakit na may tagmulang ing anak ampo yung matwa. Ito yung kayang mensahe. May tagmura ring matwa ampo yung anak. But siya may tagmula ring anak ampo yung matwa, ing lulto, detang ning anak, kakit na itang rootedness. Tampi sabyan napin itang kakatakayan speaker din po. Itang speaker tamo. Kareng matwa, kakit mo itang milabas. Ating kampeni ba tani kasingo? Kasi nang kay bala mo itapin kanita tinpatalas sa ako ang simulang bala mo kasi that's the danger ng kay kareng youth. Bala mo everything relies on them. But no ating minuna. Opo, totoo ito. Kaya ba deng matwa naman, kaya pamitagbura ka rin kayanakan, ingang nga kakita naman pintang, there is hope. Huling nang kaya po tang miras na keng ketwan, bala mo, ala na kang ulaga. Opo. Alam, milala ko ka ulaga. Metong pingagaga na ka, I don't know. Nung share ko na yun ni Misan, kanya nga chuko king Sambalis, ating karing grupo, pache bengi, abi-abi lang magkay, Bible service. Ititipon na po. Kaya atin metong matwa, kaya na 84. Matwa mo yan. Pasi kanya pa naman. Kaya na nitang metong, ay ako bisyapan, obispo ayaw kong makarating ng ganyan, Bakit naman, ayaw kong makitang wala na akong kwenta, Bakit naman po wala kayong kwenta? Ito makanya pamisip. Kaya na po. Takanong wala kang kwenta, wala na kang agawa. Wala yung physically may nanala. Ako ang kakikeng maulagay ng selebrasyon na ini. At palagi ko, ini mo naman yung punto ni Santo Papa. Na nang kayong yato, susukda na katam, kapamilatanan ng kakatamong agawa. Productivity. Yes. Naputang ala na kang agawa, ala na kang ulaga. Yapin. Pero kaya nga pong ginuem kanyan. Yung tutunan nini po, tangala na ka nga gawa. Karina pakit nga pong ginuem nga gawa na. Yes. In our weakness. That's right. Opo. So, kadwa, meto mo naman na kaya kayang pamigunam ko, kareng animals. Animalis. Opo. Karela ing rule. Survival of the fittest.
So itang peka masikan kanana la red ang mga lati. Paglatya na lang kanyan. But tao tamo. At makikilala tamong tao ang pong lelanganin nga pong Ginoo. Po nga kakita survival of the weakest. Po hindi rin ang tampansin deng may na. Ne? E tala kabud na bala mo tisud-tisuran. At yung panagkat na ni Santo Papa, e tala sana bala mo etchapuera. E tala tutulak keng laylayan makanyan. Tambala mo pililelele, bala mo lana lang ulaga. Haliya na. Doon punta lang tala. At makiramdam tamo namang karela, uling ilat nilang karanasan. Opo. Yeah. At kaya naman mga tuwa, potang muntala rin anak at makiramdam la, may kakapag-asa lang. Bakit? Ining karelan denasan ang maulaga at masanting, at ilang kapanayan at pag-asa na rin nga nakamakiramdam rin isundura. Ne? Isundo. Mabaliwala. Opo. Siyempre, nang kay masakit ka rin mga tuwa, potang dandaman mo ka rin kaya nakansabi, hey, delara na rin nga po niya na po, ara. Itang wala mo. Ito po. Na maulaga, no? Itang the values. Totoo po ito. Wow. Nya, ang giyang Santo Papa, may itong abinggita na mo naman, na malapit, mikan lapit la na yung celebration ng World Day of Godparents and Elderly. Dining apo ang poreng mga tuwa, ne? Ampoing World Youth Day. Kasi ining pamigaga na kareng apo, ang pong mga tuwa kanyang July 23. Kaya but World Youth Day, August ya. August ya po. Nyapin sabi na kasanting ng pamikatagon nine nga naning kay Santo Papa. Nyagat na ni Santo Papa retang mag-attend World Youth Day kay kayo, please, sana. Punta kayo diyang metong mong matuwa. Pasyalan nyo lang, makiramdam. At ako, masaya ako nga balita, anyang mag-meeting kami, kay MPPC, kay Betis, share deng youth ka rin, may mili lang apulo ata, parang barangay, mga tuwa, apong masakit. Kay batating youth mo naman, may milila naman, ng gawanda, pasyalan dala, at pandala-dalang apangan. Kay bat nanitang gewara nga ita, mika processing la. Wow. So reng youth kano itang may touch lapin, kaya ikitala reng matpo, may share lamang kanyan. At yung mga to, may sayala rin. Palagay ko naman itang tularang ito siguro penamdaman dang inkarelang ulaga. Pami pa ulaga karelang. Nya, ito siguro, netong yung masanting asundo tamo, muning once or twice, but it becomes balam consistent. That's right, opo. Ating kekatamong kekatamong sa Santo Papa, kapamilatan da rin sa daretang Cardinal, mag-prepare lang program sa atok yan tamo. Okay. Nya, siguro, sabi ko ka nga pundan kanyan, padalan la rin parokya tamo. Nung nanit ang agawa, karetang papropose ng programs. Kasi po, emo kayong medicine po atin lang naman na ining geriatrics yata po. It's a branch of medicine na mani po tatakal dara ring problema or diseases of old people. Kasi talagang aliwanaw po timpla, emo physically, but I think everything, no? Yung emotional, psychological, pati po mental. That's true. Yapin, I think, in Karela po, bala mo talagang special care And most of the time, reta po talagang mag-involve yan ng ministry ngayon. O kaya nung karang matuwa, talagang marakala po kaya babakalan na patience. Wow. Totoo po. Tsaka nang kaya, dito dugo nga liwa. Naniyag yun ng karelang kaya. Totoo po. Ano lagi kay computer tang memory. Memory gaps makanyan. Yeah. Nyapi po tang itamo baloy taneng kay malyari tamong mabuisit makanyan. Bala mo
ingisipan tamo, nung makanano tamo, makanyan la pa mo rin. But actually, no. Nandun din po kayong recollection tamo itang kakatang recollection ni Father Nolan. Kukwento de pinimana. Kung neko kontra na. Away, tapin mo itong sabihan na nandun kaya kami speaker. Opo. Amalyari, etan nila i-stress din kaparatan tao. Lalo-lalo na. Reng mato po. Reng mato. Opo. Kasi at suno ketang puntong talagang balutana po. Nung laking sakin o gamit, malang may depreciate na lang po. But there is itaping naman yung itang value da sa person at suya pa ka rin na dapat pakamalan tayo. Ing metong siguro masanting kay katamo kay Archdiocese sa tintamong kay Bahay Pag-ibig. Kasi maging kaya ni, maging paralan niya, bang kanita deng kapatid tamong talasalpantayan, kaya talaman kalupa kasalpantayanan, pero pupunta la ka rin, Opo. mamiya kasaupan. Nabalaman mo, ining kay katambahay Pag-ibig, paga na kaya kay katamo, paga na kaya kay balang metong, lumakananin pamipaulaga, lalong-lalo na ka rin mga atwa. Opo. Akit mo na, bawa, nang magpasko, yan, mami. At ating consistent mami, Totoo po. mabiyas, makanyan, kareng kay. May bawas mo ito niyang pandemya. Siyempre, right. dinalang tamong kasakitan. So, akakit ke, metong iyang aus, paganaka, na ating ulagay biye. Opo. Andiyan pang biras ka keng ketwan. Siguro nung alayo ito, mamaminos la rin paganaka. Importante la rin paganaka kay katamo. Opo, totoo. Balo ko po tang dinanas ko naman kayanakan kanita. Dan kay etala buri na reminder. Tano buri rin paganaka, makanyan. Pero kailangan tala rin paganaka. At din yung paganaka nga rin, din kay, they are not words. Kay paganaka rin yung apostolate, makanyan. Apostolate, tamo, sakop. Totoo po ito. So, paganakayin in diocese, mo kabud si Simba. At tamo naman gagawa na social action. So, makanyan. Yeah. Bale po, potang muta kay nga lumang bansa, timo po Amerika. Reng buridang caregivers kareng matuada. Pilipino la po. Warm la kanu. Wah. Betong pong kahit wala mo itang pagmaragul tamo that we value our elderly. Malugod tamo po kareng mga katwagay katam. Kasi po keng aluwang bansa, of course, nabalutan naman sa common knowledge. Ano kakala facility na, edan na lang. Niya ka rin, Opo. Walang mo itang literally, walang mo, atin lang pera, pero yung siya mo rin kitang ila mag-involve na talagang walang mo anson da po. Wating kanitang kakalingwan ni malambat asine. Siguro, kung ayal ben may pa niya pa siguro kay internet. Soylent Green na. Ay, opo. Itang balang biskwit la po. Gagawin daw ang biskwit na. Patse matuwa na ka. Opo. Munta ka kitang metong nga lugar nung bisa na kang bate. Pero papayalben daw pa. Papayalben pa ang masanting. Namburi mong kule, mga yan. Namburi mong music. Kaya gawan na kang biskwit. Ito, Soylent Green. Metong sigurong kay masanting albenita. And then, reflect na it should not be. Yes, opo. At metong mo naman siguro nga dagdag ko, ating mag-post ka rin, metong ka rin kapatid daw obispo. Opo. Siguro, naman kayo ni news siya niya. Ating kayo, refugees, banda Greece yata or what. Opo. Tatakas lang. Uling ang kaya, ating gera, makanya. That's right, opo. May lang 700 ata. Wow. Limbog game barko. Over kaya na. Yeah, opo. Overweight. Opo. Deng kwara na yata, Overloaded. may git lang 100, mga 600 plus. Metero. Dano ikit. Kaya ba, the same ating news, ating limalata katawang mga kwalta, mag-explore lagatan Titanic. Opo. Makabit lagatan submersible ship. Ocean Gate na po itang kayo na. May ka problema yata ito. Totoo po. Implosion. May kaya na rin dininandeng attention, pinokus dangan, mamonitor da, makanyan.
Kaya sabi ra, yung Santo Papa melong ko iya. Opo. Dito kaya bala mo Alalang kwenta. nobody's. Opo, that's right. Pero kaya ni uling atinan la. Ano mo rin sabihan paboren la. But Yeah. siguro, Yeah. uling atin Tang na naman attention kaya na po. retawa. Dinan punto. Uling maulaga talaga yung biye. Totoo po. Happy naman nini papakit na nining kay katang Hindi gagawan. Ning ulaganan nimbiye, alayo kay katang gagawan. Nandiyan kay katang kain natin, sinabi na ito eh. Opo, opo. Now, what is permanent? It's not your position. Yes, It's that's not right. what you can do or what. Opo, opo, No? opo. So kay katamo itapin po, tang bagya-bagya, malalagas na yung biye, mahanyan. Lalawen tayo, itang dapat manatili. Opo. Ulim pa siya yung may lagas ito. Oh. Ang gangati ng gana-gana, what will you bring with you? Yapin. So, impami paulaga kimbiye, mayakit ka pamilatanan impami paulaga, tamo ka rin minuna ng kikatamo. Yapin po pala may panahon na ang tinatang kanta kaya autumn leaves. Starts to fall. Di po. At I am very sure po rin makirandaman albe kapatid tamo po nga tinang edad na makatuwa ay masayala po ken dimdam dang mensahe kay kayo po. Uling na kay talagang marakal lalo na po rin makirandam radyo kanyan reta po makakera masakit. You know, nang kay po daratang itang karela potang ako po personally potang maglanya ako. Anak gula bagay karela po potang pangadi mula ne bibisita niya po. Okay, diyang masanting niya po yung kakatamong pisasabihan, ikat kaya pa mo po, mag-break tamo pa mo, at makiranam tamo ka rin mapilang na paganaka. And of course, yung kakatamo pong kanta by Hibig Jesuita. Yung title po, O Bayan ng Diyos. Yan. Pakirandaman tayo po ini. Maya payaldo po kay kongan, ing banal a kapulungan katolika, manatili yang matatag ang aking kasalunsungan, paulining pamaglualo at pamanantabeda, ring matibe asyasting kay katamang kasalpantayanan. Amen muna, kay pamagpalaganap ning maya pabalita ng Ginoo ni San Pedro at San Pablo, Apostoles. At kilala tamo at timong apong iru at apong ambu, lalo na ketiking balen apalit, king kekatamong lalawigan kapampangan. Pupugayan talareting at tuwang apostol, uling meging maulalang talapatuto ng Jesus, kapamilataning karelang pamanaral, kasaywan at pangamartir, at pagmasusyan tamo, kambera, ang pamaging metong, banal, pakabilugan, at pangatay kimbyeta, ring apostol, ning kekatamong kasalpantayanan. Inyapin, king daratang Hunyo 29, Aldo Webes, masaya tamong gaganakan ing solemnidad da ni San Pedro at San Pablo Apostoles. At adwan tamo asanay sondura ing karelang pamamilatan king mabilog a banal a kapulungan katolika, lalong-lalo na karing penandit ning kasakitan. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, TWBL 91.9 Bright FM. Kaya bayang magmasusi isolemnidad da ni San Pedro at San Pablo Apostoles. Ini po Monsignor Antonio Madrid Bustos, ang kura paroko ng parokya ng San Pedro Apostol Kinapalit, Pampanga. At iba't po keniking balen na palit, pungayan dakongang masayang kapiestan, dari apong iru at apong apu. Biba apong iru, biba apong apu. O bayan
sa kalangitan. Purihin ang Diyos ng buhay, tayo'y Kanyang mahal, inaarugan at kinagigiliwan pa. Pag-ibig niya'y kailalim kay saya. Kailalim kay saya. Sarili niyang anak pinagkaisa niya sa sisinghap-singhap na bayan natin. Magkasarili, magkasalanan, huwag nang mag-alilangan pang tayo'y Kanyang sasamahan. Kailan may di tayo iiwan. Kailan may di tayo iiwan. O bayan ng Diyos, taas ang kamay at magdiwang at magdiwang. Awit ng sigla, ibaling sa kalangitan. Purihin ang Diyos ng buhay, tayo'y Kanyang mahal, inaarugan at kinagigiliwan pa. Pag-ibig niya'y kailalim kay saya. Bayan ng Diyos, ay masaya. Liwanag ng Diyos, bayan ng kadiliman. Panguhuli ang loob, huwag nang mag-alala. Puso nating abang, nilikha niyang tahanan niya. Pag-ibig niya'y kailalim kay sigla. Pag-ibig niya'y kailalim kay sigla. Kailalim kay sigla. At magbalik ya po ang RCA Hour, episode 31, kaniking radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At tindam tayo po itang masanting sunis, batking himigeswita o bayan ng Diyos. Pero isundo tayo po at tintapang mapila na kutang king kakatang Archbishop po. Archbishop, king metong po ka rin kaya kayong pepalo yun ni circular letters. Pepaga na kaya po ing upcoming kapag mususyan ning Philippine Mission Sunday. Makatalaga kaniting kini po tutukin bunan ing Hulyo 30. Nano po yung buri nang ipayabot niting kapag mususyan ka rin kaya katangwal ng talasalpan tayo? Siguro buri kayong umpisan ining kapag masusya na ini na kay darandaman tamong ini ako darandaman ko itang diyan kareng aliwang diocese diritak na lareng karelang award din magpari tang nandin wari ito yung sinabi karagula kongregasyon na si Royal sinabi so kaya katamo, kay Archdiocese, of course, dakal ta ordinan kanita. Opo. Ngayon at least, atentamo pamuring ordinan. Yan na kasindakala niyang kanita. That's right. Ngayon ding ordin tamo at lula, last year, anam. Opo. Medyo pasalamat tapan. Opo. Kay ba't, ding at lukanini, mayari lang kay seminaryo, kaya be ko lang Opo. ilan namang i-prepare para maging deacons and later pari. So, meto nga pansinan tamo na waman andyang magkulangan tamong akakita bokasyon, pero tamo tinok ng kening misyon na idalaya in kasalpantayanan karing kay katamong aliwang kapatid, aliwang bansa. Opo. Lalong-lalo na kay Asia. O makanya niya pong may balangkas ining Philippine Mission Sunday Filipino Mission Sunday na Pilipino la pong pari padala-tala abroad. Misyonero la. Yes. So, diocesan la pero misyonero. Mag-mission la. Ating kaya katang kapag masusyan kanining July 30 at ban-ban paga nakana kay katamo ning Santa Iglesia kay Pilipinas na ganakantala
kikatang panalangin, po kikatang sakripisyo. Opo. Nga po tandaralan tamo sigurong sakripisyo o kaya kasakitan. Pwede talang i-offer deta para karing kikatang kapatid arening pari na magmisyon la karing alwang lugar. Para bang kanita, idala rin kasalpantayanan. Tinggap tayong kasalpantayanan, ngayon itadake taneman. At andyan pang kukulang la, rin kaya katambukasyon nila makanyang karakal, susundo tamo pamuring Opo. magpadala. Opo. Uling, siyempre, ako paano walang ko, mo naman sambutan gana kaya nga pong gito. Opo. Nung manatili tang maging magana ka, king pamirake, king kasalpantayanan, kapamilatan na rin ng misyonero, nakatapaboren king pamangailangan tamo, kaya ti Opo. Pilipinas, ning apong gino. That's right. At siguro po ini metong yung sign o metong yung tanda na after 500 years of Christianity, at least po Susundo tamo. susundo tamo at ngayon po magpadala tamong misyonero. Wow. Pilipinong Wow. kaya katalang mo po sariling talagang asabi tamong Pilipino la rin ni misyonero ngayon. And I think masanting niya pong bala mo contribution tamo. At saka yung tutunan nini, atin tamo naman Pilipinong misyonerong Ela Pari. Ay, Lay Opo, missionaries. lay missionaries. Wow. So, at yan man tandiwang pamiraki, pamagdala. Malaman mo, pisabyan tayo ng dinining kangkay, Santa Maria Magdalena, Opo. tinanggap yung pakalulu, yan naman making dalan na Yes. pakalulu. Opo. Pining pamiraki king balita, king pamanyubling mebiyan na nga pong gino. That's right. Sa itan diwang ita, ya pamurin yung dadala. Opo, yung kakalat ni Panaral. Okay, at balutanan po every month ating kayong Pabakal Award for the month or Trivia for the month. Malyaring tandanan da po rin kaya katang may karandam kaniting episode. Nanuya po itang amanong buri yung lakwang karela. Ing buri kong lakwan, ing ama nung ulaga. Ulaga. Okay. Ulaga. Opo. Siyempre, kaya katamo, Maulaga. ing ulaga, Opo. Yapin ing batayan nung masaya ka, At ing ulaga. Lalong-lalo na rin yung pisabyan tamo. Opo. Nanilagay, Magdalena, Santo Tomas po. ikining ulagana. Santo Tomas, ikining ulagana. Kaya nga pong gino. Kaya ba rin yung mga tuwa? Mga tuwa, opo. At yun lang ulaga rin. Opo. Ting ulaga. At buri kayo pong lakwan, kaya katamo naman siguro, kaya nining kilob na nining pabulan na yun, yung pigunaman tamo na Opo. nuka rin may akakiting kayang ulaga. At yung panibata na kaya ng kayang ulaga, manatiliya. Yan. Manatiliya kaya. Iya po. Uli, siyempre, nung manatili, sagli ka mo lungkot. Yes. Sagli ka mo masiralot. Yapin po. At sagli ka mo naman mikakuno. Iya. Pati na kingapong gino. So, pando nan taya, naning ulaga tamo. Kadwa, makanano tambabye ulaga karing aliwa. Yan mo naman masanting itamburi mo, ikang maulaga. Masanting itang akotang tamo naman, potang atsuka, panamdaman da at mariremind la ring aliwa kitang ulagara. Yapin po. At tala na siguro, peka maulagang kayabe, potang kayabe, mini talagang panamdaman mo yung ulaga mo. Yapin. Siyempre, nga pong gino makanya ng gewanan. Opo. Di natang misapawan tamongan, ali. Yeah. Di natang ya at pepalwal na itang ulaga tamo. Totoo po. So, itamo siguro, may itong ako tang tamo, makanano tamong maging paganaka kay ulagar ring haliwa. Nang kailan nakamandar na Totoo po. Wala na kang babye, tsuka ka rin at Yung presence. alob na mo at tsuka pa ka rin. Yapin. Panamdam agagana ka rin itang ulaga. Makanya. So, Wow. ito yung buri kong lakwan, ulaga. Kasanting na po. Yan, value at maging bala mo po yung tax. Value added tamo. Okay. Okay, at kabaragbag na po rin yung kakatawang Facebook viewers. Basang ko na po lagyo. Reggie Sugpatan, Ferdy Bombati, Julie Lopez, Jason Sampang, Jerome Fernando, Andy Montilla, Dondon Sanchez Jr., Daniel Bitangcol, Evelyn Olalia, Hilda Del Rosario Madayag, Cynthia Salgado, Grace Juan David, Jordan Deyang Lacanlale, Karina Bartolo Cruz, Eero Puli, Osang Cuaresma, Edwin Peralta, Baby Figueroa, Noriel Magbuhos, Nadine Sunga II,
Amelia Artiliano, Agustina Ipak Mariano, Grace Lumba, Riza, Norma Zazon Santa Cruz, Guido Gugu TV, yan. P. Trajano Doris, yan. Ano ba ito? Kilala mo yata yun. Opo. Malapit. Ay, Malaut Chandili po yan. Mahapanes Lingat. Miguel Alfon Balanon, Lumbang. Ray Mark A. Rebellesa. Kenneth Hernandez. Cedric Pamintuan. Gilbert Sembrano. Meron pa. Okay, our Facebook comments. Nes Gomez Ablan. Ito po'y suki natin. May poras po. Apondong, Apong Pep. At King Beloved. SAMP. San Matias Purig siguro rin ulit takakarin niya Ines. Praise me po, iaawa, iaping Ronnie, David Cow. At kaya katamungan po, may papangaditamu po at God bless to all of you. Salamat po, Apong Bishop Dong. Ingat ko po, pauli, pota. Esmer Flores, Maya Paores po, Apong Dong, Apong Pep. Agustina Ipak Mariano, Maya Oras po. And from Martin Carion, good afternoon po, Amondong at Among Pep. Manalbe from CLNP. Nanya po yung parokya ngayon? Christ of Light of the Light of the Nation. Pio Porak. Okay. At Iglo, Manalili, Tobias. Good day po. And of course, our regular listeners, Pampanga Provincial Jail, security guards of Motherhood Council, Seminary, Chancery, ASF and DSF buildings, Tita Paz de Jesus, spiritual children of Father Pio, Cherry Pie Saloon of City of San Fernando, sina Imang Nene Canlas at sina Tatang Abel at Imang Prima Kiwa. Okay, bayo po yung tauling panalangin po tatin yung tauling amano yung kakatamong obispo kaya pong episode ini. So, muna, pasalamat ko po kayo pa makiramdam. Kadwa, ing adwan ko, pinitang isundo tamong mga di, kaya katamong pagsinsya na programa, kaya katang Archdiocese, piningawsan tamong basic ecclesial communities. Yapin po yung pamanalakad, mga lating, komunidad kristyana, kareng Mississippi Bale. Uling, balo tamo po, emingan agyu na itamo responsibilidad tamo naman ing mirarakayan at biyayan tayong kasalpantayanan karing kakatang komunidad. Yapin po ita salukuyan ing inawad ko karing kakatang kapadadapari yapin ing manalakad lang core group BEC core group within the next 2 years. Nung pong may pili kayo, sana po nung akakitya naman kaburyani nga pong ginuita magatobiling tango bang kanita so somehow kimpami forma karening balayan kristyana. Yes. So dakal po salamat. At pota po i-announce tayo ketang kakatamong announcement section po ini kakatamong panagkat kareng establishment of BC core groups. Okay, tauli panalangin po ang bendisyon. Okay. Ilakinig pam po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Amen. O Diyos ay pami, ingkay kang lugod, parati mong pagkalub kay kami. Dakala salamat karing making kasangkapan king kay kami biye, na making paganaka kaniting kay kang pami paulaga kay kami. Dakala salamat mo naman Ginoo, king kay kaming radio station na ini, napigkalub mo, para bang kanita, maging kasangkapan niya king kay kamburing malyari at susundong payabot karing kapatad ming talasal pantaya. Adwan kuing kay kang bendisyon Ginoo karing kaya beming magobra kay king radio station apanin mo na ng among Pep. Manano na sanang ing sawop ng kay kang banal espiritu. Diyan parating manimuna kay sablang gagawan da at idayo mula sana kay nanumang mga bayat karanasan lalong-lalo na ing sakit at lalong-lalo na ing pamangaw king yatu. Nune ing pagkalub mo karela, yapining metong yamo ing karelang parating pagsinsyan at pantunan, yapining ikalat ing lugod mo.
Pangadimila naman katataulian Ginoo. Ren kay kaming kapatad mga tuwa, masakit, mananunasan ang kinatabi ng kay Banal Espiritu. Milalako yung karelang kapanwalan, maulaga, uling manatili, impami paulaga mo karela. Tingnan na doon, may kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Yung Ginoo manatili kay kayo. At kay kaantimurin. May pahin ka rin Diyos, bendisyon na kayo, nagpampo nga na. Ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, at mapila mo pong announcement, bayo yung kakatamong greetings at magpaalam niya po yung kakatang Archbishop. Number 1, ita po sinabi na circular letter number 22. Ini po may lathalaya, May 25 pa po pero i-announce tayo. Tuloy-tuloy po ini kakatamong kampanya para kining establishment of BEC core groups in all parishes, shrines, and institutions in the Archdiocese of San Fernando, Pampanga by the end of May 2025. O yan po yung panagkat na nandin ni kakatang Archbishop. At sana po karang kakatamong parishioners, no? May pili hanapin ni kakatang Archbishop. Sana po metong yang masanting kayausan ini na sana po tangwanan tamo kimip nung lugod kin Dios at hindi katamo pong pamagmasabal na karang katamo pong Christian communities keng kakatang Archdiocese. And ini pong kakatamo Kapampangan Development Foundation Incorporated o KDFI, kempong KDF CLEP Center, kinapuking Don Pablo Street, San Vicente, Bacolor. Tinla pong schedule din pero yung taulin dili po kahit ang operation schedule daw malaria po kayong June 29 in chest x-ray. PA na po view siguro po yung kayong arap o something like that, no? At ini po karetang mangailangan kening serbisyo ngayon muntatamo po kening karelang center, medical center, no? Dr. Jesus A. Datu Medical Center. And today birthday na po ni metong kapatid na pari. Happy birthday Reverend Father Pablo Sahagun, Parish Priest ng Saint Michael the Archangel Parish, Kempo King, Anao, Mexico, Pampanga. Yan, yapong Paul. Yan kay smiling face yan, yapong Paul. Baby face siya po. Okay. Atin, tutukita mo pong programa kay Batnanining RCA's Hour, 5:30 p.m. Monday, Novena to the Holy Spirit. At po magbalik ko para kayong barkadahan kay Kristo with yours truly and Sister Sol Ahos and Seminarian John Alonso. Yan. And 7:30 p.m. Rin kakatambo pong grupong psikologista. Yan, it's psych time. And tomorrow, June 27 po, rin kakatang live programs, 8:30 a.m. Kasangga at Kalusugan, 9 a.m. in kakatang Public Service Advisory, 11 a.m. in kakatang regular mass, Misa King Radio with Reverend Father Robert D. Feliciano. And of course, ito pong kakatang regular mo naman noontime program, Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres. Apundong, greetings, paalam at pasalamat po. Karang kaya katamay karandam. Sobre ko lang dinan maya pa oras, then kaya baking chancery of course. Bayo ya kanya ning metong. Ing big debu. Kaya po sinon, kay Sister Myra, hindi kaming magluto, magpataba. Ate Linda. Rening kaya be seminaristang mayari na confirmation. So makatok ng lakako ka rin, de Red, Joed, Ampoy John Paul. At siyempre rin kaya be magobra mo naman ka rin. King Chancery. Lalong-lalo na yung piloto ko, Ray. Kanya naman din pangunakan, King Mabalangkat, Apong Uring, Miranda mo naman. Oh yes. Ang po rin kapatid King Sage. Balo ko lang kay Manalbera. Anti mo po rin may poras kay kayo nga. Okay, thank you so much po. Madyang din nagpastagang mapila na minuto pero talagang it has been a very meaningful episode po at lakwan tayo po itang masanting yamano yu na itangan natin tangulaga. There is always that value, no? Given to us by the Lord. At sana po maging hanapin value added tamo karangaliwan tao at gamitan tayo po yung kakatang balor, ulaga, dignidad bilang Kristiyano para apurian tayo
at apaligayan tayong Diyos. Ini po yung kaya kayong among same papawid, Father Pep Bakay po ini, kaya kayo pong station administrator ng 91.9 Bright FM. Pasibayo po, may pagat panapon, bimingat ko nga po at dakal pong dakala salamat, kaya kong bamakarandam.